Былыр-былыргыттан доллуга хомоҕой тыллаах олоҥхоһуттар, кэрэ куоластаах ырыаһыттар төрөөн-үөскээн ааспыттара. Кинилэр тустарынан дьон-сэргэ уос номоҕо оҥостон сэһэргииллэр. Отутус сыллар ортолоруттан кыра колхуостар холбоһон, алаастарынан бытанан олорбут ыаллар бөһүөлэктэргэ түмсэн, эдэр ыччат көргө-нарга тардыһыыта күүһүрбүтэ. Алексей Прокопьевич Максимов сирдиир тэрээһин колхуоска ферма сэбиэдиссэйинэн үлэлии сырыттаҕына, 1937 сыл сайыныгар Саха АССР норуотун комиссариатын искусствоҕа управлениетын норуот айымньытыгар республикатааҕы дьиэтин иһинэн тэриллибит тыа кулууптарыгар драма куруһуогун салайааччыларын бэлэмниир үс ыйдаах курстарыгар үөрэххэ ыыппыттара. Курсу ситиһиилээхтик бүтэрэн искусство управлениетын начальник Иван Михайлович Романов илии баттааһыннаах 277 нүөмэрдээх удостоверениены ылан дойдутугар үлэлии тахсыбыта. Ол саҕана оройуоҥҥа биир бастакыннан Күөлэркигэ улахан кулууп тутуллан сандаарбыта. Алексей Прокопьевич Максимовы сэбиэдиссэйинэн анаабыттара. Үөрэҕи бүтэрбит эдэр үлэһит драма, үҥкүү куруһуоктарын тэрийэн дьоҕурдаах ыччаттары түмпүтэ. Үгүс пьесалары, үҥкүүлэри туруоран көрөөччүлэр биһирэбиллэрин ылбыта. Николай Неустроев Таҥха, Суорун Омоллоон Күөх Көппө, Николай Тобурлаахап Селькор Сэмэн драмалары, драмаларыгар Дмитрий Николаевич Стручков, Илья Алексеевич Скрябин, Дмитрий Васильевич Стручков, Феврония Васильевна Жиркова, Марфа Николаевна Стручкова, Скрябина оонньуулларын дьон олус астынан көрөрө. Михаил Ефимович Барашков дьонугар, сэргэтигэр уус тыллаах олоҥхоһутунан, кэрэ куоластаах ырыаһытынан сураҕырара. 1938 сыллаахха Алексей Прокопьевич Михаил Ефимович Барашков бүдүрүйэн биэрбэт Мүлдьүрүн Боотур олоҥхотун туруоран, дьон биһирэбилин ылан 1939 сыллаахха олоҥхону Дьокуускайга Саха театрыгар көрдөрбүттэрэ. 1946 сыллаахха Күөлэркигэ Кулууп дьиэтин салҕаан начальнай оскуола аһыллыбыта. Оҕо дойду улуу сэриитин кыттыылааҕа Никита Еремеевич Шахурдин оскуола сэбиэдиссэйинэн, кэргэнэ Мария Федотовна Стручкова учууталынан үлэлииллэр. Кинилэр кэлиэхтэриттэн уус-уран самодеятельноска ыччат кыттыыта күүһүрэр. 1948 сыллаахха колхоз бэрэссэдээтэлэ Алексей Прокопьевич Максимов куораттан биир дойдулааҕын Алексей Леонтьевич Попову ыҥыран кулуупка үлэлэтэр. Айылҕаттан бэриллибит талааннаах артыыс, худуоһунньук кулууп үлэтин олох саҥалыы тэрийбитэ. Доллу Мэҥэ Хаҥалас улууһун биир кырдьаҕас баай историялаах нэһилиэгинэн буолар. Доллу нэһилиэгин дьоно былыргаттан билиҥҥээҥҥэ диэри улуус экономиката, культурата уонна спорта сайдыытыгар дьоһун кылааты киллэрбиттэрэ. Доллулар ыччаттара спорт уонна культура эйгэтигэр өрүү көхтөөхтүк кытталлар, кыраттан саҕалаан үрдүк ситиһиилэргэ дабайаллар. Быйыл 2021 сылга биһиги улууспутугар культура уонна спорт эстафетата саҕаламмыта 65 сылын бэлиэтээтибит. 1996 сылтан сэтинньи ый 10 күнүгэр аан маҥнайгынан эстафетаҕа былааҕы күөрэччи көтөҕүллүбүтэ. Эстафета республикаҕа үгүс культура, искусство уонна спорт биллиилээх деятеллэрин, артыыстарын, мелодистарын, ырыаһыттарын уонна чулуу спортсменнарын үүннэрэн таһаарбыта. Үгүс дьоҕурдаах дьон талааннарын таба арыйан үүнэллэригэр, сайдалларыгар төһүү күүс буолбута. Ол курдук биһиги киэн тутта ааттыыбыт Доллу нэһилиэгин үүнэн-сайдан тахсыбыт биир дойдулаахтарбытын. СССР народнай артыыһа Дмитрий Федорович Ходулов, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Платон Ойуунускай бириэмийэ лауреата Сивцев Степан Николаевич, Саха культуратын үтүөлээх артыыһа, музыкант, композитор, мелодист Галина Никитична Шахурдинаны, уһун дистанцияҕа сүүрүүгэ аан дойду Европа чемпионката Дмитрий Коркин аатынан государственнай премия лауреата Татьяна Юрьевна Жиркованы, Паралимпийскай оонньуулар үрүҥ көмүс призердара, харбааһыҥҥа аан дойду Европа чемпиона, Россия спордун үтүөлээх маастара Анастасия Алексеевна Диодорованы, Саха Республикатын үтүөлээх деятелин Октябрина Семеновна Птицынаны, онтон да элбэх үтүө дьоммутун киэн тутта ааттыыбыт. Үтүө үгэс буолбут культура уонна спорт эстафетата үгүс дьону түмэр. сомоҕолуур улахан хамсааһыммыт бу курдук көлүөнэттэн көлүөнэҕэ салҕана турдун. Мин Максимов Виктор Гаврильевич 1970 сыллаахтан культура спорт эстафетатыгар кыттыбытынан барбытым. Билигин лоп курдук ааҕан таһаардахпына 70 сыллаахтан биэһин сыл ааста, биэһин сыл ааспыт. Ол тухары бастаан тустуунан тустууга нэһилиэгим чиэһин көмүскүүр этим. Онно хамаанданан тустууга наар кыайар этибит. Ийэм Максима Анастасия Егоровна саахымакка нэһилиэгин чиэһин саахымат көмүскүүрэ ситиһиилээхтик. Наар бастакы миэстэҕэ икки, үһүс миэстэттэн түспэт этэ. Инньэ гынан өр сылларга бу 70 сааһыгар дылы нэһилиэгин чиэһин көмүскээн кэлбитэ. Суттан тохтооммун Хаахымакка көһөрбүттэрэ. Хаахымакка ийэм оонньуурунан миигин дьэ хаахыматы сатыыр диэннэр оччолорго хаахымат хаамыытын сатыыр этим. Онно үөрэммин, син үөрэнэммин онно киирэн эмиэ дьэ киирэн күрэхтэһэн киирэн барбытым. Онтон син ситиһиилэр кэлэн бааттара. Наартын миэстэ нэһилиэгин чиэһин культура спорт сэбиэтэтигэр баччааҥҥа дылы бу 70 сылтан бу туохханы биэһэн биэһэн да тахха сыл буолла көмүскээн кэллим нэһилиэгим чиэһин туохтарым бааллар бу грамоталарым бу бу саахымат баар бу тустуу баар бу дуобат баар дуобакка буоллаҕына спорт маастара кандидат нуорманы толорбутум Дуобакка. Ону бу тустуспа манна бу туохтаахтар бу грамоталарым барыта манна оҥоһулла сылдьаллар уонна тиһитиилэрим үөһэ эмиэ барыта ыйанан тураллар. Культура секретарь ийэм Максима Анастасия Егоровна шахмакка наар ситиһиилээхтик оонньуур этэ, хамаандатын чиэһин көмүскүүр этэ. Инньэ ийэбит аатынан бүтүн республиканскай турнир тэрийэммит 18 төгүлүн быйыл ыыттыбыт. Инньэ гынан саахыма сайда турар. Мин бэйэм былырыын былырыыҥҥы күрэхтэһиигэ үһүс буоламмын сүрдээҕин үөрэн турабын. Уонна даҕаны араанай турнир турнирдарыгар, ааспыт турнирдарыгар бириистээх миэстэлэргэ киирэр, киирэр бастыыр хайыы этим. Ийэбит 70 сааһыгар дылы Хаахымакка манна бу дойдутун долгутун чиэһин көмүскүү сылдьыбыта. Дуобакка ээ ити сылдьаммын дуобакка оонньооммун дуобакка спорт маастара кандидат нуорматын толорбутум. Уонна тустууга ити маҥан эппитим эппитим ол спорт сылдьыбытым. Дальнай Востокка миэстэлэспитим тустууга. Оттон бу спорт бу эстафета эстафетаҕа кыттыбытым биэһинчэ сыл буолла, биэһин сылтан тахха буоллаҕа дии. 70 сыллаахтан билигин уже 2 сүүрбэ сыл, 21 биэһинчэ тахха сыл буолбут. Билигин даҕаны нэһилиэгим чиэһин бу пандемия мэһэйдээбэтэхтэ көмүскээн киирэн барыам аахмакка дуобакка. Онно былаан былаан оонньуу сылдьабын, билигин да үчүгэйбин, 70 буолла. Уонна бу культурабыт эстафетата хайда турдун, өрүү мантан кынат анньынан оҕолор быттахха турдуннар. 1979 сыллаахха Тумул нэһилиэгэр библиотекатынан үлэлии кэлбитим. Ол сылтан ыла кэлиэхпиттэн ыла культура эстафетатыгар кыттыһан, көмөлөһөн испитим. Зона начальнигынан талбыттара, ол иһин былаана бастаан зонанан концертээн бэлэмнэнэн баран ол зоналар кэнсиэрдэриттэн таланнар эстафетаҕа кытыннараллар этэ. Ол саҕана эстафета ирдэбилинэн Нэһилиэк дьоно кыыс да бары кыттыахтааххыт диэн буолар этэ, киһи ахсаанынан көрөллөр этэ. Мин быыстапкаҕа кыттар этим, кыралаан иистэнэр этим. Дьүөгэлиилэр түмсүүгэ киирэммин быыстапка аайы кыттыһабыт, хайаан даҕаны теманан көрөммүт панно, иис оҥороммут. Эстафета жюрилара кэллэхтэринэ миэхэ түһэрэннэр кулууп үлэһиттэрэ бэйэлэрэ ас астаан көмөлөөн куруутун көрсөрбүт, мин дьиэбэр кэлэн сынньанан, үөрэн-көтөн барар этилэрэ. Бу культура эстафетатын мин саныахпар дьону түмэргэ, сэргэхситэргэ туһалаах дии саныыбын. Уонна оттон биһи нэһилиэкпит дьоно төһө да үлэлээх буолаллар, үлэлэрин быыһыгар быыс буланнар кэлэн куруутун кытталлар этэ. Бу культура эстафетата маннык инникитин эмиэ сайда, үүнэ турдун, кэҥии турдун диэн баҕарабын. Мин 1967 сыллаахха Майа Майаҕа киирэммин культураларга сылдьан Күөллэргэ кулуубугар сэбиэдиссэйинэн ананан кэлбитим. Туох да культура үөрэҕим суох эрээри, үлэ баар диэммин кэлбитим. Уонна онно үлэ били маайыттан уже туох ыһыы үлэтэ эҥин буолбута. Онно дьэ культурно-маассабай, агитационнай, политическай үлэни ыытаҕын диэннэр онно дьэ луотун бөҕөтүн оҥорон, плакат бөҕөтүн суруйан, аны хас биирдии механизатор төһө газ ири бурдугу ыспытын иһин барытын онно графикка туруоран суруйан барытын кулуупка, хонтуораҕа уонна дояркаларга буоллаҕына хас тонна үүтү ыабыттарын, төһө былааны толорон иһэллэрин оҥорон фермаларга уонна кыһыл муннуктарга суруйан оннук суруйан ыйыыр этибит. Аны бэйэм буолла син буочарым үчүгэй буолан лозуммун, плакаппын барытын бэйэм суруйар этим. Онно аан бастаан Верховцев Николай Дмитриевич зубной пастаны бороһуок оччолорго бороһуок зубной бороһуогу килиэйгэ буккуйан-буккуйан баран ону кыһыл сиидэс таҥаска суруйаҕын диэн онно сүбэлээн хата онтон ардах түстэҕинэ даҕаны олох суураллыбат. Үчүгэй баҕайы сүбэни ыламмын үөрбүтүм аҕай. Уонна кэнники 68 сыллаахха культура эстафетатыгар биһи кыра бөһүөлэк буоламмыт кыраларга кыттар этибит. Уонна оччолорго томтордору кытта бииргэ этибит. Бу тумул буоллаҕына Төҥүлүгэ киирсэр, сельсовет иһин барыта туох дьаһалта бу тумул кэннэ Төҥүлүттэн этэ. Ол иһин биһиги томтордору кытта эстафетаҕа дьэ бэлэмнэнии, икки аҥы бэлэмнэнии буолан онно үлэлэһэммит кыттыыны ылбыппыт. Ол культура эстафетатыгар ирдэниллэр туох да эмэ оннук кыһыл муннуктар, төһө доярка үлэтэ-хамнаһа улаханнык механизатор үлэтэ-хамнаһа барыта суруллан иһиэхтээх. Онно оҥорон уонна ыйаабыппыт. Оттон урукку оҥорбуттарым баар буоланнар барытын сурунан истэхпит дии. Онно туох стенгазета диэн тахсар этэ бырааһынньыктарга. Олору оҥорон суруйан чөлүгэр түһэрэн манна барытын истиэнэлэргэ диэгэн арай онно дьахтар күнүгэр диэн хаһыаппыт суох эбит. Ону комсомол секретаря Стручкова Александра Яковлевна Берковцев Дмитрийгэ көрдөһөн суруйтаран онтуйбун тэһээн хайаан да урут ыйаммыт курдук оҥорон аҕалан ыйаабыппыт. Онно стенгазетаны наар оҥорор этибит. Билигин буоллаҕына суох буоллаҕа дии. Уонна дьэ ол кыһыл плакаттарбыт, үөдэннэрбит, кыһыл муннуктарбыт фермалары иһин кэрийэн барытын көрөллөр. Ону барытын бэлэмниигин дьэ эстафета чугаһаата да. Аны эстафетаҕа ирдэниллэр хайатар да хор төһө киһи хорга турбутунан эн куоластаах буол, куолаһа суох буол, ыллаа да ыллаама да бары тураҕын. Ол иһин эстафета барар киһи туох спортсменнар диэн кыыс да барытаххын диэн ньиргийдэр ыллыыгын. Аны ирдэниллэр да хор, суола, дуэт, трио, квартет, ансаамбыллар ирдэниллэллэр. Онно дьэ ол ырыа үөрэтиитэ, аны музыкаммыт суох. Библиотекарынан Попова Дария Дмитриевна диэн үлэлээбитэ, үлэлиир этэ мин иннибинэ. Ону кини хата гармошкаҕа тыаһатар буолан ол хорбутун иһэн бастаан таһаартаабыта, үөрэппитэ, суолабытын, ыллыыр дьоннорбутун, ансаамбылларбытын иһин. Мин буоллаҕына наар үҥкүү үөрэппитим. Бэйэм уруккаттан үҥкүүлүүр буоламмын уонна сыаҥка диэн ирдэниллэр. Ону барытын дьэ тэринэммит, томтордор бэйэлэрэ туспа эмиэ бэлэмнэнэн баран дьэ барарбыт саҕана бары түмсэммит дьэ айаннаан тиийэммит хайа сиргэ барбыппын пока олох өйдөөбөппүн. Син үс сыалай хас эрэ буолан кэлбиппит. Аны күрэхтэһиигэ буоллаҕына урут билиҥҥи курдук волейбол игин диэн суох этэ. Көҥүл тустуу баара, көҥүл тустуу, дуомат, саахымат, теннис баара. Онно томтор, томтортон наар тустууга көҥүл тустууга тахсаннар кытталлар этэ, кыттыбыттара томтор спортсменнара тустууга Иванов Афанасийдаах игин. Инньэ гынан ол син үчүгэй баайдык кыттан кэлбиппит. Аны билигин буоллаҕына ол мин уоппуска айан бараммын декретнэй иһин уоппуска бараммын наһаа уһуннук үлэлээбэтэҕим. Билбитиэкэрбит буоллаҕына ол Дарьябыт барбытын кэннэ Андросова Раиса Спиридоновна үлэлээбитэ, Винокурова Татьяна Дмитриевна үлэлээбиттэрэ. Ол үлэлиирбэр ол икки-үс библиотекарь кэлэн аҕыйах бириэмэ үлэлии-үлэлии барбыттара. Онно нэһилиэкпит оттон бөһүөлэк күөллэргэ ыччаттара бары саҥа оскуоланы бүтэрбит игин эдэр ыччат оҕото элбэхтэр этэ, наһаа актыыбынайдар этэ. Туох туохха барытыгар үчүгэй баайдык кыттан дьэ үҥкүүнү хатаабаккалар үҥкүүгэ үөрэттэ үөрэт. Аны дьэ ол үҥкүүбүтүгэр туга сахалыыны Молдавская уонна Сардаана сибэкки диэн ол кыргыттарга үҥкүү үөрэппитим бэйэм туруораммын. Онно туохха сыана ортотугар улахан баҕайы Сардаана оҥордубут кыһыл сиидэһинэн боробулуохаҕа тиһэммит. Онно ортотугар Верховцева Александра Дмитриевна Громова ортотугар киирэ олорор уонна ол сэбирдэхтэрин быаларын маннык ыытар, оччоҕуна бэйэтэ быты хаһыллар. Туран ыллыыр, онно биһи кыргыттар дьэ ол үөрэппит кыргыттарым Сардаана курдук буоланнар кыһыл таҥастаах сиидэс платьелаах, юбкалаах үҥкүүлээбиппит. Онно иһин дипломанигын буолбуппут быһыылааҕа. Онтон билиҥҥи кэмҥэ бу культура эстафетата онтон ылата быстыбакка өрүү сыл аайы бара турара наһаа үчүгэй. Нэһилиэк барыта өрө туран ыччат ийэн бары сэргэхсийэн кэлии бары билигин даҕаны оннук буола турара буоллар диэн баҕалаахпын. Уонна онтон ылата культура эстафетатыгар биир да сылы көтүппэккэ наар баччааҥҥа дылы кыттабын. Доллу Хотуна диэн үҥкүү группалаахпыт, коллективтаахпыт. Онно уонтан тахха сыл устата үҥкүүлээн баччааҥҥа дылы наар үҥкүүлээн нэһилиэккэ ыытыллар, улууска ыытыллар республика даҕаны конкурстарга баран кыттаммыт сылдьабын. Онон бу культура үлэһиттэригэр кыргыттарга инники үлэлэригэр үрдүк ситиһиилэри, ыччаттары саастаах да дьону умнубакка ыҥыран кулуупка өрүү бу культурабыт киинигэр өрүү сырытыннаралларыгар баҕарабын. Күндү Мэҥэ Хаҥалас олохтоохторун культура уонна спорт эстафетата быйылгы юбилейдаах 65 сылынан барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Эҕэрдэлиибин мин бииргэ культура эстафетатыгар кыттыбыт доҕотторбун, үөлээннээхтэрбин, баран көрсүбүт араас дэриэбинэм олохтоохторун, чуолаан уонна культура үлэһиттэрин. Улууспутугар культура, спорт эстафетата ыытыллыбыт 65 сылын тухары Свинобоевтар дьиэ кэргэн сылын аайы кыттан кэллэхпит. Ол курдук бу улахан ыал аҕата Мөҥүрүөн нэһилиэгиттэн төрүттээх Свинобоев Василий Афанасьевич Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа, ийэтэ Александра Иннокентьевна Дьячковская Амма Чакырыттан төрүттээх, уон оҕону төрөппүт, Герой ийэ аатын үрдүктүк сүкпүт тыыл ветерана этилэр. Василий Афанасьевич Халыма федеральнай трассатыгар суол оҥорор учаастакка үлэлии сылдьан Тумул бөһүөлэгин айылҕатын, дьонун-сэргэтин сөбүлээн 1960 сыллаахха Маттаттан биэс оҕотун, кэргэнин көһөрөн аҕалбыт. Манна кэлэн эбии биэс оҕотун төрөтөн, улахан ыал буолан олохсуйбуттар. Василий Афанасьевич бэйэтин кыанар, туохха барытыгар дьоҕурдаах, дэгиттэр талааннаах киһи бөһүөлэк общественнай олоҕор активнайдык кыттан барбыт. Уус бэрдэ буолан, бэйэтэ кырыымпа оҥостон онно доҕуһуоллаан ыллаан, тойуктаан, хомус оҥорон онно охсон оонньоон, хартыыналары уруһуйдаан Александра Иннокентьевна иистэнэн, этэрбэстэри бэргэһэлэри тигэн эстафета элбэх төгүллээх лауреаттара буолбуттар. Бэйэлэрин холобурдарынан көрдөрөн, көҕүлээн, оҕолорунаан олохтон барыахтарыгар диэри кыттыбыттара. Төрөппүттэрин утумнаан уон оҕолоро араас талааннаах, бастыҥ спортсменнар, олоххо активнай позициялаах дьон, онно эбии күтүөттэр, кийииттэр эбиллэн, бары улууспут иһигэр Тумулга, Төҥүлүгэ, Табаҕаҕа олоробут. Бары пенсияҕа тахсан үлэттэн дьоллонон, хайҕанан, чиэскэ-бочуокка тиксэн сылдьабыт. Бары эстафета аайы концертарга ыллаан-туойан, үҥкүүлээн, талааннарбытын арыйан, быыстапкаларга кыттан дьоҕурдарбытын көрдөрөн, күрэхтэргэ кыайан наадалаах очколары биэрдэхпит, дьону көҕүлээн, сүҥкэн кылааппытын киллэрдэхпит, бэйэбит сайдан истэхпит, олохпутун тупсаран биэрдибит. Сыл аайы ыытыллар араас дааталарга түбэһиннэрэн девизтээх, киэҥ программалаах, элбэх ирдэбиллэрдээх, улахан балаһыанньалаах культура, спорт эстафетатыгар дьону түмүү, бэлэмнээһин, кэлии-барыы, сүүрүү-көтүү, булуу-талыы, киирии-тахсыы, көрдөһүү-ааттаһыы, өйдөтүү, кытыннарыы улахан эппиэтинэс. Араас сылларга биһиги дьиэ кэргэнтэн үс кийиит, биир сиэн кийиит холбоон отучча сыл сырабытын ууран кулуупка үлэлээн ааспыппыт. Билигин оҕолорбутун, сиэттэри биир көлүөнэни иитэн солбуйааччыларбыт бааллар диэн эрэллээхпит. Иллэрээ сылтан хос сиэннэр кыттан эрэллэриттэн үөрэбит эрэ. Ситиһиилэриттэн кыайыыларынан киэн туттабыт. Бу ыытыллан кэлбит, ыытылла турар эстафета биһи дьиэ кэргэнтэн төрдүс көлүөнэ ыччаттарбыт кыттыылара бэйэтэ эмиэ бэйэбитигэр бэриллэн иһэр эстафета. Культура уонна спорт эстафетата нэһилиэкпит, бөһүөлэкпит, дойдубут чиэһэ, ону көмүскүөхтээхпит диэн оҕолорбутун, сиэннэрбитин патриотическай тыыҥҥа иитии, бары туруннахпытына сомоҕо күүс буолан тугу барытын кыайыахпыт, ыарахаттартан толлубакка дьулуһан, сорукпутун ситиһиэхпит диэн өйдөбүлү иҥэриини ситиһиэхтээхпит. Биһиги дьиэ кэргэҥҥэ эстафета оруола, сабыдыала, өй-санаа эт-хаан өттүнэн сайдыы, талааннары сайыннарыы, үөрэҕи баһылааһын, идэлэри талыы, сырдыкка, кэрэҕэ тардыһыы баар буолан этэҥҥэ олоробут, үүнэбит-сайдабыт, кыайабыт-хотобут. Ол курдук биһи ортобутугар бааллар эстафета элбэх төгүллээх лауреаттара, дипломаннара, сыана ветераннара. Олохпут устата үлэни өрө туппут үлэ ветераннара улуус бочуоттаах олохтооҕо, нэһилиэк бочуоттаах олохтоохторо, республика тутуу, тыа хаһаайыстыбатын бочуоттаах үлэһиттэрэ, республика тыатын хаһаайыстыбатын үөрэҕириитин, Россия потребкооперациятын туйгуннара, Государственнай бириэмийэ лауреата, физическэй культура уонна спорт сайдыыларыгар үтүөлэрин иһин знак хаһаайына уонна да атын знактар хаһаайыттара. Коммунистическай үлэ даарниктара, социалистическай куоталаһыы кыайыылаахтара, норуот маастара, сопхуоска, оройуоҥҥа хастыы да төгүллээх чемпионнара. Сиэннэргэ республика транспорын бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын ыччат политикатын туйгуна, ааттар хаһаайыннара, Единство России конкурс кыайыылааҕа, Полярная звезда саҥа ырыа кыттыылаахтара, Этигэн хомус кыайыылаахтара, Үрдэл премия хас да төгүллээх финалистара, Туой Хайа ырыа күрэҕин гран-при хаһаайката, улууска, республика уонна араас международнай конкурстарга кыттан лауреаттар, дипломаннар бааллар. Спорт араас көрүҥнэригэр эстафетаҕа совхоз уонна оройуон республика элбэх төгүллээх чемпионнара, Россияҕа тыа сирин оонньууларын кыайыылаахтара, призердара, биатлоҥҥа мас тардыһыытыгар кандидаттар бааллар. Сиэннэрбит спортивнай ситиһиилэрэ элбэх төгүл улууска республика араас спорт көрүҥнэригэр чемпионнар, призердар, Дети Азии кыттыылааҕа, Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа, Россияҕа тыа сирин оонньууларын бронза призера, көҥүл тустууга Россия чемпиона, аан дойдуга бронза призер, международнай турнир кыайыылааҕа, Дыгын оонньууларын кыттыылааҕа, хос сиэннэртэн сүүрүгэ Россия хас да төгүллээх үрүҥ көмүс, бронза призера, Республика Кросс нации түөрт төгүллээх чемпиона баалларынан киэн туттабыт. Свинобоевтар дьиэ кэргэн кэргэттэрин династияларын культура эстафетатын биэһэн сыллаах юбилейдаах сылыгар чиэстээһин ыытыллыбыта. Бары дьиэ кэргэнинэн кэлэммит кыттыыны ылбыппыт, культура уонна духовнай сайдыы управлениетын аатыттан грамоталары, знактары туттарбыттара. Бүтүн улуус дьонун биир санааҕа түмэр, сомоҕолуур культура эстафетата тиһигин быспакка көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн истин ыытылла турдун. Бу культура эстафетата былыр былыргаттан буолар биэһэн алта сыллаахтан ону биһи убайдарбыт эдьиийдэрбит күрэхтэһэ бардахтарына оскуолаттан биир күнү көҥүллэтэн атынан бараммыт күрэкиэ хотон көрөр этибит ээ то хотоҥҥо үлэлиир этибит били күрэхтэһэ барбыт күннэригэр ону оскуолаҕа үөрэнэ дьон наһаа тэрээһиннээхтик маннык аттарынан күөлэрикиэ тиэммит үлэлиир этибит ону сыл аайы дьэ кинилэр баралларын кэтэһэн ону акка хатааһылаан мэниктээн оонньоон кэлээри барар этибит онтон оскуоланы 72 сыллаахха бүтэрбитим онтон ыла Дьэ, улахан киһи буолан эстипэтээ кытыннаран барбыттара. Оччолорго бу тумул аҕыйах нэһилиэнньэлээх этэ, ытардыын-турардыын бары бары кыттар этибит. Онно онно биһигитин дьэ ыллатан хайаан 72 сыл 73 сылтан бардахпыт дьэ туохтарга эмиэ кэлэн бараммын эмиэ онтон ылаттан Көтүппэккэ кэллим диэххэ сөп. Биир эмэ дьылтан водительнай билсинэн көтүттүм, көтүппүппүн өйдөөбөппүн син биир илдьэ бара тураллар. Аны кэнсиэр бөҕө кэнсиэрдээн бастаан суолалыыр этим, онтон туох дуэт диэн, трио диэн оннук ыллыыр этим. Онно дьэ лауреат дипломант буолталаабыппыт элбэхтэ. Бэстибэтэҕэ уонна ото күрэхтэр этим наар урут 70 сылларга 20 эрэ чукулаан этэ икки киһи киирэн икки киһи мас тардыһар икки дуобат икки аахыма уонна аһаамай улахана тустуу буолар этэ онно көҥүл тустууга тустар этим онтон постоянно дуобаттыыбын чэ биир да дьыл көтүппэккэ оонньоотум онтон Эдэр сылдьан тустар этим, тустуу баар да чололго онтон кэнники ылан кэспиттэрэ. Уонна онтон аны мас тардыһар буолбутум, мас тардыы турар икки эрэ ыйааһын этэ. Билигин буоллаҕына это кэнники элбээбитэ. Алта-сэттэ ыйааһын буолбута, онно эмиэ мас тардыһар этим. Үксүгэр үксүгэр кыайар этим диэххэ наада. Спорт буоламан арааһынай буолар. Кыаттарыы ханна барыай, хас туттуу диэн. Онно ону бу бу халханан барара наһаа үчүгэй, көрүҥэ элбээбитэ интириэһинэй. Ийэ тыа дьонун үрдээн сэргэхсийэбит. Уонна чэ бу эстафета халханан бара туруон баҕарабын мин. Мин Анна Николаевна Слепцова Доллу уолугар кэргэн таххаммын манна олохсуйбуппут. Онно буоллаҕына фермаҕа доярканан үлэлии киирбитим. Ол киирэн баран быыс булларбын эрэ били эмиэ ханна туох соруйалларынан активнайдык кыттан барбытым. Ону буоллаҕына тыһын ити 1976 сылтан уже активнайдык кыттан баран бу манна Мэҥэ Хаҥаласка ити спорт культура спорт эстафетата баар эбит ону кырдьык интириэһиргээн бу дойдулар олох да атын баайытык олороллор эбит дии санаабытым биһиэхэ буоллаҕына Уус Маайа улууһугар фестиваль диэн буолар этэ сылга биирдэ Онно аҕыйах дэриэбинэттэн мустаммыт дьэ талыллыбыт нүөмэрдэр диэбит курдук баран кэнсиэрдиир этибит улуус киинигэр. Онтон манна кэлэн ол эстафета диэн баарын наһаа сэҥээрбитим, кэрэхсээбитим. Уонна били кулууптар ыҥырдылар даҕаны олох туга суох аккаастаабакка киэһэ 8 чаас саҕана ферматтан таххан баран олох кулууптан арахпат этибит. Нэһиилэ аһыыбыт эрэ, оҕо эрэ, уруу эрэ кулуупка ойор этибит. Ол кэлэммит дьэ манна ким сэбиэдиссэй оччолорго Екатерина Егоровна этэ уонна ким Саргылана Михайловна Свинобоева кэлбитэ. Ол онно дьэ кырдьык кулууп ньиргийэн-ньаргыйан киэһэ аайы дьон мустуута, эдэр ыччат мустуута сүрдээх түмсүүлээх этилэр. Инньэ гынан үчүгэй баҕайы, көхтөөх баҕайы этибит. Уонна буоллаҕына киэһэ аны били дояркалар буоллахпыт дии, сарсыарда эрдэ туран пиэрмэ киириэхтээх дьон били ньычаас билиин баран кэл репетициянан баран кэлиэхпит диибит дьиэбитигэр. Уонна олох манна алаадыйан арадьыйан түүн биир саҕана игин тиийээһиннээх буолар этэ. Уонна дьэ уонна хаста да кыайан турбакка эрэй бөҕөнү көрөр этибит. Оҕо да киһи таттаран маннык туохха кэлэ турар буолар этэ. Онно буоллаҕына олох ким да кимиэхэ да мэһэйдэспэт хайтаар үчүгэй баатык сааһыланан репетиция буолар этэ. Уонна оҕо уже түмүллэммит биһиги холобур эти ол нэһилиэктэринэн барыыга бастаан урут грузовой массыынанан сылдьар этибит. Онтон кэнники үйэ уларыйан автобус автобустар ыйын кэлэр буолбуттар үчүгэй баҕайы киһи эрэ барыах-халыах курдук. Онон буоллаҕына бу культура эстэпиэтэтин наһаа күндүтүк саныыбыт биһи холобура. Онтон кэнники бу аҕыйах сылга бэйэм тугу сатыырбынан любитель иистэнньэҥ буоллаҕым дии. Онон быыстапкаҕа эмиэ бу аҕыйах сылга сылга аҕыйах да буоллар оҥоһукпунан кыттар кыттар буолбутум. Уонна буоллаҕына бу эстэпиэтэ уопсайынан нэһилиэк дьонун сүрдээҕин түмэр уонна сомоҕоһуулаах буоларга үөрэтэр эбит диэммит биһи олох кэнники итэҕэйдибит уонна ыччаттар оҕо уже эмиэ үтүктэн бу аҕа көлүөнэни үтүктэн үтүктэннэр эмиэ кинилэр кыттыылара активнай буолла уже биһиэхэ Доллу нэһилиэгэр. Онон бу эстэпиэтэ баара наһаа үчүгэй, бөһүөлэк да сэргэхсийэр, дьон да сэргэхсийэллэр атын сири көрөн-истэн Уонна ол тиийэн ол быыстапкаларын көрөҥҥүн эмиэ ону-маны оҥорбут ээ оҥорбут киһи диэҥҥин хайтар эмиэ ымсыыра саныыгын. Инньэ гынан бу эстэпиэтэ культура ээ культура спорт эстафетата хаһан даҕаны бурдук туохтаабакка тохтоон хаалбакка бу туох олох бара турарыгар биһиги аҕа көлүөнэ баҕарабыт. Оччоҕуна биһи ыччаттарбыт даҕаны оҕурдук же эмиэ солбуйсан баран иһиэтилэр диэммин баҕа санаабын этэбин. Биһи дьиэ кэргэн 1982 сылтан семейнай ансаамбылынан культура эстафетатыгар кыттыыбыт аһаҕалаабыппыт. Бу культура эстафетата биһиэхэ Үчүгэй эрэ аҕалар буолла, эргэхсийиини, дуоһуйууну, дьону кытта билсиини, дьон хайдах сыана атаххарын көрөн онтон премьер ылан туохтуур тутахха сатыыбыт. Ыал буолан баран Кэргэним миэхэ гармошка ылан биэрбитэ, дьэ ону талкыйаммын гармошкаҕа оонньуур буолан баран ол аны ырыа айбыт киһи диэн баҕа санаалаах санааланан киирэн барбыт. Ити барыта ол культура эстафетатын содула тэбэр буоллаҕа дии. Эдэр сылдьаммын төрдүс кылаастан быһа. сыаната ханаллаабыт дьоҕурум ол таайдаҕа буолуо. Култуура эстафетата буолар буоллаҕына дьэ ол тэрээһинэ сүүрүүтэ-көтүүтэ сылайбыккын да умнан тураҥҥын түөртүү-биэстии оҕону илдьэ таххаргар онно таҥаһа-хаба Түүннэри бу кэргэним дьэ тигэн, тиктэн хомунан барар этибит. Онтон кэнники ырыа айар буолан бараммын, ырыа айбыт содулум диэн туохтан аҕам бүтэһик бараахтаабыта. Аҕабын сүтэрбитим. Онтон Ол тааммын аһыыбар ырыайбыт киһи диэн баҕа санаалаах дьон 76 сыллаахха оччотооҕу Ленскэй Знамяҕа Елена Прокопьева аҕабар диэн хоһооно таххыбыта. Онно дьэ Талкыйан-талкыйан маннык буоллаҕына син ыллыы ситиһэбин диэн ырыайбыта буолбутум. Онтон халкыйа ийэбэр диэн, кэргэммэр диэн оҕолорбор уоллаах кыыс баар. Оннук уопсайынан бэйэм дьиэ кэргэммэр айар сатыыр этим. Оҕо сиэн оҕо үөрүүтүн үллэстэ диэн сиэттэрбэр анаан эмиэ айбытым. Тоҕо иһин көрөөччүлэр биһирэллэрин ыллаҕа дии. Мин туохтуур этим. Уопсайынан эстафета кыттарбар улаханнык долгуйбат этим. Ити жюрилар иҥин туохтарын сыанабылларын улаханнык баттаатылар, өрө таттылар иҥин диэн итинник өй-санаа миэхэ суох этэ. Миэхэ бу көрөн олорор дьон ытыстарын тыаһа ол ахсыаҥка буолар этэ. Киирэрбитигэр тахарбытыгар ытыс тыаһынан киирэн таҕыстахпытына дьэ астынар этибит. Оннук. Уонна оттон мелодистары кытары бу олохтоох мелодистары кытары бииргэ үлэлээбитим. Түөрт нүөмэрдээх оспутууга. Холобур Баһылай Эминович Степановы кытары онно иккиэн дуйааттыыр этибит, партия сирдьиппит туругур Туйаарыма Куо диэн кини ырыаларын онтукаларбын барытын сыаналааһын үчүгэй Дик бэлиэтээн бу туохпар юбилейбар иһин эҕэрдэ суруктары ыыталаабыттара. Мин бэйэм уһун сыл Төҥүлүтээҕи профессиональнай лицейгэ трактористаабытым. Ол лицейим биэһин сылыгар сыллаах юбилейыгар анааммын бу кинигэ таһааттарбытым маннык. Мин ыллыыр ырыам тыллара ийэ, бу манна сүүрбэччэ бэйэм ырыаларым тыллара киирэллэр, хааскалаах туохтаах оннук оҥотторбутум уонна бэйэм Дьүрүлгэн түмсүүгэ хара маҥнайгыттан саҕаланыаҕыттан сылдьыбытым. Онтукам 25 сыллаах юбилейыгар бу эҕэрдэлээн сурук ыыппыттара. Уонна бэйэм улууһум баянистарын түмсүүтүгэр сылдьаммын уолаттарбын көрдөһөн бэйэм кулууппар Улахан кэнсиэр туруорбуппут. Олохтоохтор астыммыттара быһыылаах. Онон иһин билигин онно-манна кытта сылдьабын кыралаан. Саас тараатта. Онон кэлиини кыратык кыччаттаҕым. Дьэ уонна барыта халҕанан бара турарыгар баҕарабын. Эдэр оҕолор кыттыахтара. Элбэх ситиһиини, Үөрүүнү-көтүүнү, кыайыыны-хотууну баҕарабыт. Кытаатан кыттын, наһаа үчүгэй киһи сэргэхсийэр уонна элбэх билиини-көрүүнү ылар. Үтүө күнүнэн биһиги олохпутугар эстафета культура эстафетата сүрдээх улахан оруоллаах. Тоҕо диэтэххинэ мин 1977 сыллаахха кэргэн таххан бу тумулга олохсуйуохпуттан быһа кыттан кэллим. Аан бастаан биһиги кыттарбытыгар манна ГТО диэн баар этэ. Онно ГТО-ҕа кыттарбытыгар просто наһаа дэриэбинэ бүтүннүү кыттар этэ. Кырдьаҕастыын, эдэрдиин, оскуола оҕолордуун наһаа үчүгэй ити Свиноевтар сирдэригэр бары мустан бараммыт дьэ ырыа-тойук бөҕө буоламмыт дьэ туохха эргэ көтүллүбүт залга тахаммыт дьэ күрэхтэһэр этибит. Наһаа үчүгэй буолар этэ. Онтон онтон ылата эмиэ аан бастаан онно кыттарбытыгар баскетбол, волейбол баар этэ. Онно буоллаҕына туох оскуолаҕа олоруттан бу биһиэхэ тиийэ бары кыттаммыт наһаа үчүгэйдик формат форма тиктэн наһаа үчүгэйдик кыттаммыт биһи бу тумул туга бөһүөлэгэ бастаабыппыт капитаммыт Свинова Еля Елена Васильевна этэ. Оттон культура культура сэпиэтэтигэр бастаан успуорка кыттан бараммын аны киэһэ өттүгэр таххаммыт концерга кыттар этибит. Хорга кытта сатыыр этибит, туох ансамблга кыт бары туох ким туох туох талаана да суох буол, талааннаах да буол, олор бөһүөлэк туһугар диэн туохха барытыгар кытта сатыыбыт. Кыттар этибит, аһа үҥкүүлүүр этибит, аһа уонна буоллаҕына ол ол хаҕаттан алаадьылаах туох көрсүһүү буолар этэ, оһуохайдыыр этибит уонна оттон аһа волейболлуур, теннистиир, туох көрүҥ барыта баар этэ. Бу кэнники уонна тустуу, мас тардыһыыта баар этэ. Онтон буоллаҕына Десяткин бирииһэ буолбута. Аан бастаан бастакы мэтээлбит бу маннык буолбут маннык этэ, бу оҥоһуу, наһаа үчүгэй мэтээл. Инньэ гынаммыт олох үөрүү бөҕөтө этибит бу Десяткин. Бу Десяткин бирииһэ тэриллибитигэр биһиэхэҕэ бу хаҥа кулуупка буолбута. Онно бу кэргэним Ким Никифорович салайбыта. Онтон билигин бу кэнники кырдьаҕас это саһаран саһаран бараммыт ветераннар күрэхтэһиилэрэ диэн тэриллибитэ. Чэ 15 иһин 14 сыл буолла ула оннук кэлбитэ. Ону онно наһаа үөрбүппүт ол күрэхтэһиини тэрийбиттэрэ. То диэтэххинэ биирини солбуйан иһэр буоллахтар дии эдэрдэр таххан истэхтэрэ дии. Ол иһин дьэ ветераннар күрэхтэһиилэрэ диэн кыттаммыт Бассыыһ ылбытыгар Николай Ильич халайбыта уонна Ким Никифорович. Онно бараммыт эмиэ бастаабыппыт. Майаҕа буолбутугар онно эстафета баар этэ. Ону тыстыбары үчүгэй баардык кыттаммыт эмиэ бастаабыппыт. Үөрүү-көтүү бөҕөтө. Онтон кэнники туохтарын бөһүөлэктэрин уларытан испиттэрэ. Лантукаа буолбута, Майаҕа уонна ханна буолла этэй Өтөхтүргэ итинник буолуталаабыттара үһү. Онно буоллаҕына наар волейболга кыттаҕын үчүгэй баҕайы туох. Онтон дьэ бу онтон мин үлэбинэн буоллаҕына цирковой устуйа тэрийбитим. Бу кэнники эмиэ уонча сыл буолла үҥкүү хотуна туох бөлөҕү тэрийбиппит уонна кулууптарга буолар тэрээһиннэргэ барытыгар доллу хотунна бардык наар кыттан кэллэхпитчи уонна успуор культура эстафетата 5-6 сыллаахтан тэриллибит онно ким райком секретаря Степанов Василий Константинович тэрийбит Уонна буолла 2016 сыллаахха кини аатын бу фестиваль сүгэ сылдьар. Онон бу фестиваль өрүүтүн олох уостубакка маннык бара турара буоллар диэн баҕарабын. Мин манна Тумулга 58 сыллаахха бэһис кылааска үөрэнэ кэлбитим. Онно физкультура учууталларынан Яковлев Дмитрий Дмитриевич этэ. Онтон 59 сыллаахха Василий Василий Михаил Васильевич кэлбиттэрэ. Ол дьоннор уһуйааннарынан мин маннай тустууга суруттарбытым 58 сыллаахха. Онтон ким Михаил Баһылайабыс эрчийиитинэн мээчиккэ, баскетболга уонна волейболга эрчиллиибин саҕалаабыт. Ити курдук Яковлев Дмитрий Дмитриевич миэхэ ыартыйар этим кыра сылдьан. Ол иһин өрүүтүн күрэхтэһии аайы удьуолатар этэ. Онтон сиэттэрэммин успуорка олох ылларан киирэн барбытым. Элбэх көрүҥүнэн дьарыктанан син бэйэм туохпар тустууга первэй, хайыһарга первэй, баскетболга второй, теннискэ второй. Итинник баскетболга, волейболга первэй. Ити курдук кэнники олохпун ситэрэммин волейболга сахаба маастара буолбутум. Итинник онтон сахаба маастара буолбуппар оттон сүрдээн үөрэбин уонна кэлин миигин успуорт бэтэрээнэ оҥорбуттара. Бу нэһилиэкпит сайдыытыгар Сүрдээҕин бу 56 сыллаахха тэриллибит культура эстэпиэтэтэ туохтуур манна культура эстэпиэтэтэ туохтарынан буолар этэ, түөлбэлэринэн буолар этэ маҥнайгы туга. Онтон иккис туга түөлбэттэн талыллан нэһилиэктэр хамаанда туруораллар этэ. Онно Сүрдээҕин оттон активнай мин тэрийээччи быһыытынан үксүн үлэлээбитим. Ол иһин барытын историятын билэбин. Туохха эстэпиэтэ суола-соруга диэн оттон бу дьону түмэр элбэх оҕо кыайдын-кыайбатын кытта талааннара арыллаллар ол курдук түөлбэттэн манна биһиэхэ тахсыбыттара Буласов Михаил Михайлович киирэҕэ Десяткин Михаил Баһылайабыс тустууга уонна Максима Виктор Гаврильевич тустууга дуомакка тахсыбыттара, саахымакка тахсыбыттара Дуомакка Анастасия Максимова Анастасия уонна Дуомакка уола Баишева Екатерина Уйбановна уонна Максимова Прасковья Максимова Прасковья эбээлэрэ. Ити курдук оҕолору дэлби туохтаан сүүмэрдээн син бары нэһилиэктэр инник дьарыктананнар оттон бүтүн Мэҥэ Хаҥалас кэнники успуорка сүрдээҕин сайдан тахсыбыт. Сөп. Онтон бу сопхуос тэриллибитэ биһиэхэ 67 сыллаахха Онтон ылата пааспарданаммыт дьэ бу биһиги пааспар диэн онно ылбыппыт. Ол иннинэ пааспар ылаары хотоно сатыыр этибит да биэрбэт этэ. Холкуостаах ото холкуостаах буолуохтааххын диэн буолар этэ. Онтон ылата дьэ биһиги дьэ кэм сайыннахпыт дии. Билигин була сайдыыбыт алдьархай улахан кэнники ылларга Бу суолбут оҥоһулунна сүрдээх үчүгэй, гааспыт киирдэ эмиэ үчүгэй, саҥа кулууптанныбыт, залбыт саҥа залбытыгар тустуу зала эбиллэн сүрдээх үчүгэй оҕолору эрчийэр буоллубут. 11 интэринээт аһыллан 11 кылаастаах оскуола буоллубут. Онон мин үөрэбин. Мин үөрэбин уонна оттон бу биһиги хоту эҥэр улуус хоту эҥэрин нэһилиэктэрин спорт сайдыыта диэн кинигэ тахсыбыта бу. Бу манна Горькай холкуос биэһин сылын юбилейдаах биэһин сылын кинигэтэ тахсыбыт. Манна буоллаҕына биһиги сүрдээх үчүгэй туохтардаахпыт. Оҕолорбут кэнники кэмҥэ бу Николай Прокопьевич эрчийбит оҕолоро бүтүн аан дойдуга тиийэ билиннилэр. Онон биһиги киниэхэ махтанабыт, өссө да үчүгэйдик үлэлиэ. Уонна оттон бу бастакы Манчаары спорт дойдутугар диэн кинигэҕэ биһиги кыра кылааска ыйдан тустар этибит. Онно буоллаҕына Уйбанов Михаил. Көстөкүүнэбис бэйэтин ыйааһыныгар бастаабыта. Онтон ылата биһиги оҕолорбут тустууга араас көрүҥнэринэн барыта дьарыктананнар доллу чиэһин сүрдээхтик көмүскүүллэр. Бастакы тустуукпут Сиисэп Владимир Николаевич 61 сыллаахха Наачык куоракка тиийэн иккис миэстэ буолбута. Ону өрүүтүн дириэктэрбит өрүүтүн Егор Титов Егор Дмитриевич өрүүтүн ахтар этэ. Онон биһиги киэн туттабыт бэйэбит дьоннорбутунан. Уонна то кэнники ылларга доллуттан тахсыбыт спортсменнар элбэхтэр. Анастасия Диодорова Олимпиадаҕа, Паралимпиадаҕа кыттыбыта, тустар уолаттарбыт бу хаамыы кэнники тустубут Сибиновоев Стас Кини Улааһап Константин ити курдук элбэх уолаттар билигин өтөхпүтүгэр бааллар. Биһиги биһиги бу культура эстэпиэтэтин отох саамай туга диэн бу киһини түмэр, ол иһин мэҥэлэр өрүү инники күөҥҥэ быйыл Манчаарыга Саха үрдүнэн бастакы миэстэни ыллыбыт. Ол иһин оҕолорбут сайдаллара бу культура эстэпиэтэ өрүүтүн инники буола турдун диэн баҕарабын мин. Мин 1965 сыллаахтан бу Мэҥэ Хаҥалас улууһугар уруккута уһуйан онно эстэпиэтэҕэ кыттар этим. Бу тоҕус сыллар ортолоругар дылы эстибэтэх кыттыбытым. Мин саҕана диэн алта сыллаахтан саҕаламмыт буоллаҕына билигин даҕаны салгыы салҕанан бара турар. Бэйэм оттон кыра сыаҥкаларга оонньуур этим уонна сымыйанан да буоллар дьон көҕө ыллаабыта буолар этим. Уонна оттон Спортка ол хапсаҕайга мас тардыһыытын кытыннараллар этилэр. Мин ол 61 сылтан ыла бу кэккэ билигин онтон баар дьонтон ити Пономарев Иван Васильевич уонна Стручков Авид Дмитриевич бииргэ төрөөбүт убайым. Бу кэмнэргэ оччолорго ити эстэпиэтэ даҕаны кэмигэр онтон даҕаны бырааһынньыктарга күн биһиги Утумул уонна Күөлэйгэ бөһүөлэгин олохтоохторо оччолорго телевизор диэн суох, бары дьэстибит туох бары кыттыһан, бары түмсэн Бу улахан айымньыларга, драмаларга оонньуур этибит. Онно миигин үксүгэр наар бандьыыт оҕолорун оонньотоллор этэ. Оччолорго ол драмаларга улахан оҕолор оонньообута Попова Дария Михайловна диэн бэйэтэ билбитигэ үөрэхтээх чүөчэ этэ. Ол Кини туһунан арааһынай драмаларга, пьесаларга оонньооммут. Оччоттон бу билигин бу ахта санаан аастахпына оччотооҕу ыччаттар, дьоннор наһаа да түмсүүлээх, наһаа даҕаны туох активнай эбиттэр диэммин саныыбын. Ото кинилэри батыһаммын эмиэ оттон ыҥырдылар да эттилэр да наар ол кыалларытын кыаллынны кыаллыбатын пьесаҕа драмаҕа оонньуур этим. Ону бу кэнники хаамыы бүтэһигин ити 80 сыллардаахха 85 сыллаахха мин Татьяна Игнатьевна Игнатьева диэн кулууп сэбиэдиссэйэ уонна Валя Петровна Игнатьева диэн кулууп культуратын үлэһитэ буоламмыт Үөрэгэйи оонньообуппут ити 85 сыллаахха. Онно түөрт киһи оонньообута, онно миин омоҕой буолбутум. Оттон Татьяна Артемьева оонньуур эмээххинэ буолбута, Оля Үөрэгэйи оонньообута, Татьяна Гаврильевна улахан кыыс буолбута. Онно Хома Сергей Сергеевич диэн эмиэ биир сыана активнай кыттыылааҕа. Оонньоон ону билигин биһиги оттомтуон баар Скрябин Анатолий Агитович диэн эмиэ үөрэх культура үөрэҕин бүтэрбит уол оччолорго оскуолаттан бүтэн эбитэ дуу, оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан эбитэ дуу оонньоспута. Онно ким кыһыл хамначчыт уол чөрбөһө оонньообута. Онно наһаа үчүгэйдик оонньообуппут бары Чурапчынан, Чурапчы ылааҕынан, сыламынан кэрийэн, мугудайынан кэрийэн кээппит уонна бу манна бэйэбит нэһилиэк улууспут нэһилиэктэригэр Хоҕообукка, Төхтүргэ, Сыымахха уонна бу Балыктаахха, Төҥүлүгэ, Маттаҕа тиийэ оонньоон көрдөбүппүт. Мин билигин бу нэһилиэгим оҕолорун эстибиэтэни көтүппэккэ үчүгэйдик кыттан өссө да ситиһиилээх буолалларыгар баҕарабын. Культура уонна спорт эстафетатыгар мин аан бастаан үһүс кылааска үөрэнэ сылдьаммын хомуска тардаммын улахан сыана кыттыбыттааҕым. Онно мин ийэм Попова Вера Дмитриевна хомуска үөрэппитэ. Ол саҕана кини үөлээннээхтэрэ Петицина Анна Николаевна, Тарабукина Екатерина Ивановна, мин ийэм буоламмыт уонна Максимов Гаврил Кузьмич Буоламмыт мин хомуска таппытым, ийэбинээн кинилэр балаҕана балалайкаҕа оонньообуттара. Ол курдук мин саамай бастакы сыанатахым онтон саҕаламмыта. Ити онтон 1996 сыллаахха үһүс кылааска үөрэнэ сылдьаммын Төҥүлүтээҕи начальнай школа үөрэнэ сылдьаммын Майаҕа улахан Өссө улахан сыанаҕа индийскэй үҥкүүнү үҥкүүлээммин грамоталаан турабын. Онтон 72 сыллардаахха куоракка үөрэнэ сылдьаммын тугунан сыл ытыытынан урожай общество кытта сылдьыбытым. Онно кэккэ ситиһиилэрдээхпин. Онтон дойдубар Үлэлии тахсан бараммын дьэ, 75 сыллаахтан бу культура уонна спорт эстафетатыгар билиҥҥи дыл кытта сылдьабын. Онтон ол саҕана 75 сыллаахха биһиэхэ Гутой диэн баар этэ. Концерт иннинэ спортка күрэхтэһиигэ онно эр дьоннор уонна дьахталлар буоламмыт хамаанданан арахсаммыт саастарынан кыттар этибит. Онно мин саамай эдэрдэр этим. Ол саҕана Винокурова Тамара Дмитриевна, Куличкина Рина Иннокентьевна, Попова Анастасия Иннокентьевна уонна Стручкова Евдокия Романовна буоламмыт кыттар этибит. Онно күрэхтэһиибитигэр сиртэн анньынаммыт хачайданар этибит, пресс хачайдыыр этибит, сыал ытар этибит, уһун ыстанар этибит Оҕордук күрэхтэһэммит сылдьыбыппыт. Онтон кэлин билигин үҥкүүгэ кыттабын, Доллу Хотуна диэн түмсүүлээхпит, салайааччыбыт Попова Анастасия Иннокентьевна онно ахсыа-тохсуо буоламмыт сылдьабын баччааҥҥа дылы. Уонна араас күрэхтэһиилэргэ, араас тэрээһиннэргэ бу эстафетаҕа эмиэ үҥкүүлүү сылдьабыт. Уонна оттон сыал ытыытынан кыттабын. Күн бүгүҥҥэ дылы ити аата мин культура уонна спорт эстафетата кыттыбытым номнуо төрдүөнтэн тахса сыл буолбут эбит. Уонна бу биһи улууспутугар 1956 сыллаахтан тэриллибит сүрдээх үчүгэй культура уонна спорт эстафетата биһигини илдьэ сылдьан кэллэ, онон биһи дуоһуйабыт, олохпут аргыһа. Баҕарыам этэ бу улууспутугар тэриллибит культурно спорт эстафетата кэнчээрилэрбитигэр, сиэннэрбитигэр, хос сиэннэрбитигэр тиийэ салҕана барарын барыан баҕарабын. Мин ыллыырга оттон Төҥүлү оскуолатыгар үөрэнэ сылдьаммын ырыа уруогар үөрэммитим. Онтон ылата ыллыыр буолбутум. Ити алтыс иһин кылаастан буолуо. Онтон ылата. Онно сылдьаммын «Сахам сирэ барахсан» диэн ырыаны ыллаппыттара соҕотоҕун. Онтон кэнники Төҥүлүгэ оскуолатыгар хор тэриллибитэ улахан. Ол хорга постоянно кыттыбытым. Уонна оттон араас куонкурустарга онно кыттаммыт эмиэ элбэх ситиһиилэммиппит. Кэлин сопхуоска автопааркаҕа үлэлии сылдьаммын эмиэ бу кэллэктиип автопаарка уонна балыыһа кэллэктииптэрэ буоламмыт тэрилтэлэр икки ардыларыгар улахан күрэхтэһиилэр буолаллара Төҥүлүгэ. Онно биһиги оттон эмиэ сүрдээх активнайдык кыттаммыт бэйэбит бу күрэхтэһиигэ иккис, бастакы миэстэлэри сыллата ыларбыт. Онтон кэнники Галина Иннокентьевна Бараламова кэлбитэ, кини хор тэрийбитэ. Ол хорга постоянно күн бүгүнүгэр диэри кытта сылдьабын. Биһи бу Төҥүлүтээҕи народнай хор сүрдээх элбэх ситиһиилэрдээх республикаҕа, зоналарга онно куруук лауреат бастакы, иккис степеннээх лауреат буолар этэ. Уонна бу кэнники 2019 сылга бу республиканскай куонкуруска Гран-при ыламмыт Владивостокка барыахтаах этибит. Бу коллективка сылдьаммын 1982 сыллаахха Саха сирин литературатын уонна искусствотын күннэригэр Москваҕа уонна Ульяновскайга барар чиэскэ тиксибиппит. Онно биһиги коллективпытыттан аҕыс киһи барбыта итигирдик, онон саамай бу улахан ситиһиибит буолар эт биһиги коллективка бу улахан күрэхтэн мероприятияҕа кыттыбыт. Тумул администрациятыгар ыҥырбыттарыгар онно үлэлии тахсан бараммын нэһилиэккэ ыытыллар общественнай оттон культурнай мероприятиеларга барыларыгар активнайдык кыттыбытым. Уонна манна оттон эстэпиэтэҕэ нэһилиэк иһинэн ыытыллар концердарга Онно уолаттар ансаамбылларыгар кыттыбытым уонна хуорга уонна сорох кэмҥэ оттон бэйэм эмиэ соҕотоҕун ыллыыр этим, хуор таһаарар этим. Онон оттон бар дьоммор баҕарыам этэ кытаанах доруобуйаны, ыччаттарга билигин бу аныгы олохтон хаалсыбакка үлэлээн-хамсаан иһэр-китиэр баҕарыам этэ уонна нэһилиэккит туһугар активнайдык туох баар ыытыллар мероприятияҕа кыттаргытыгар баҕарыам этэ. Онтон культурам киинин үлэһиттэригэр айымньылаах үлэни баҕарабын. Культура уонна спорт эстафетата биһи улууспутугар саамай улахан тэрээһин. Хас биирдии ыалын таарыйан бары олус көхтөөхтүк кытталлар. Ол курдук биһиги эбээбит Анна Николаевна балалайкаҕа оонньуура, биһиги эһээбит Михаил Константинович выставкаҕа кыттан чороон оҥорбут, аҕабыт Михаил Михайлович спорт көрүҥэр кыттара, хапсаҕайга, киирэн ньааһыныгар. Онтон ийэбит Людмила Васильевна Птицына Сардаана вокальнай ансаамбыл ырыа ыллыыр, Доллу Хотуна үҥкүү бөлөҕөр үҥкүүлүүр уонна выставка тэрээһинигэр Дьүөгэлиилэр диэн истинньэҥнэр түмсүүлэрин салайааччыта. Онтон уонна то бииргэ төрөөбүт эдьиийдэрим Алена Михайловна үҥкүүлүүр, Матрена Михайловна выставкаҕа кыттар, Анна Михайловна үҥкүүлүүр, ыллыыр, волейболга да кыттар уонна Октябрина Михайловна спорт көрүҥэр волейболга кыттар. Онтон мин бэйэм. ыллыыбын, кыра эрдэхпиттэн ыллыыбын. Бу культура уонна спорт эстафетатыгар олус элбэхтик кытынным, оскуола эрдэхпиттэн кыттабын. Оскуола ардахпына бу концерт кыттааччыларыгар саамай кыра кыттааччы буолааччым. Онтон уоннаттан студенныыр ардахпытына эмиэ Ол саҕана биһиги баһылыкпыт Иннокентий Васильевич Птицын, клуб директора Власова Акулина Васильевна билигин да үлэлии сылдьар. Кинилэр биһиэхэ бу студеннарбыт кэлэн культура эстафетатыгар кыттыахтара этэ диэннэр анаан-минээн массыына ыыталлар этэ. Бу эстафетаҕа кыттаммын мин Инники олохпор идэбин таларбар даҕаны культура үлэһитэ буоларбын бар көмөлөстө дии саныыбын. Инники эдэр ыччаттар бу улуустааҕы тэрээһини быспакка традиция курдук илдьэ сылдьыахтара диэн эрэнэбин. Үтүө күнүнэн Мээх Хаҥалас улууһун олохтоохторо, ытык кырдьаҕастара, эдэр ыччата. Мин аатым Свиновоев Ариан Никентьевич, Доллу нэһилиэгин олохтооҕобун. Онуттан бу кыра эрдэхпиттэн культура уонна спорт эйгэти эстафетатыгар хаста да кыттыы буоламмын бу тэрээһини үрдээх үчүгдүк билэбин. Уонна дойдум чиэһин, нэһилиэгин чиэһин элбэхтэ көмүскээбитим. Спорт уонна культура өттүтүнэн ыллаан-туойан оттон бу киһи хара буола сылдьабыт. Оннуттан маннык тэрээһин буоларыттан мин үрдээҕин диэн үөрэбин. Тоҕо диэтэххинэ бу именно дойдугу, нэһилиэккин уонна улуускун бу республика үрдүгэр биллэн турар көмүскүүрүн, оннуттан бу төһүү күүс буолар эбит диэн этэбин. Оннуттан Доллу нэһилиэгэ биһиги саамай кыра ахсааннаах нэһилиэктэргэ киирэбит. Оннуттан кыра сылдьан, оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан туох баар туох талааммытын барытын көрдөрөр этибит. Тоҕо диэтэххэ киһи бу сааһыран баран хайыырыгар наһаа үчүгэй. Саныырыгар бу культура эстафетата элбэххэ кынаттаабыта миигин. Оннуттан Бу эстафетанан олорор этибит. Тыа дьоно, нэһилиэк дьоно хаһан эстафета буоларый? Кыра, кыра нэһилиэктэр, кыра нэһилиэктэргэ киирсэр этибит. Оннуттан ахтан санаан аастахха ыллыыр этим. Ким Владимир Бугаев диэн биһиэхэ десакка үлэлии сылдьыбыта оҕо уһуйааныгар. Уонна то кини миигин ырыаҕа бу үөрэтэн бу күн бүгүҥҥээҥи диэри ыллыы-туойа сылдьабын. Оннуттан бу спортпун эмиэ өрө тутаммын күн бүгүнүгэр бу спорт эйгэтигэр үлэлии-хамныы сылдьабын. Бу готов труду и обороне диэн туох бу бүттүүн Саха сирин үрдүнэн хамсааһыны салайан олоробут. Бэйэм испэсэлииспин. Онуттан бу эстафета хаһан да уостубатын, баар буоллун, сайда турдун, үүнэ турдун. Барыгытыгар тиснэҕэрдэй! Мин оттон оскуолаҕа сылдьыахпыттан нэһилиэккэ бу бөһүөлэкпит иһигэр зоналарынан оччотооҕу зоналар диэн ааттаналлар этэ. Ону күрэхтэһиилэр буолаллар этэ, кэнсиэртэр. Ол онно үрдүк кылаастарга сылдьыахпыттан кыттан барбытым. Онтон 1973 сыллаахха оскуоланы бүтэрэн баран, ол кэнниттэн культура эстафетатыгар постоянно кыттыбытым. Онно мин аан бастаан хорга эр дьон ансаамбыллары ыллыыр этим. Онтон сыыйа Туохха квартет, трио диэннэргэ кытыннаран барбыттара. Онтон сыаҥкаларга даҕаны маассабай оруолларга оонньуур этим. Уонна зонанан кэнсиэрдэргэ үҥкүүгэ эмиэ кыттар этим. Аҕыйах сыл Студенныыр кэмнэрбэр уонна студеннаан бүтэн баран Аммаҕа 4 сыл ананан үлэлии сылдьыбытым. Ол кэмнэргэ эрэ кыттыбатаҕым диэххэ наада. Уонна 1997 сыллаахха эмиэ төттөрү дойдубар көһөн кэлэн бараммын ол онтон эмиэ салайа кыттар этим. Онно оччолорго кулууп сэбиэдиссэйинэн Семенова Саргылана Михайловна үлэлиир этэ. Кини наһаа ыалларынан кэрийэ сылдьан кэлэн дьэ репетиция кыттын диэн сүрдээх улахан тэрээһин үлэни ыытар этэ. Онтон аан бастаан сыанаҕа оҕотохтуу кини миигин ылла диэн сыана кини аан бастаан оҕотохтуу ыллаппыта. Тоҕо кыттыбытым тухары Элбэх төгүл дипломан лауреат буола сылдьыбытым уонна Биир сыл Олоҥхо ыһыаҕа диэн биллэриллибитэ быһыылаах, 2007 сыллаах онно хайаан да олоҥхо туруораҕыт диэн көрдөбүл, ирдэбил баар этэ. Онно куораттан просвет училищены бүтэрээри сылдьар уол практикаҕа үлэлии кэлбитэ кулуупка. Кини олоҥхо туруорбута. Ол олоҥхо миигин сүрүн оруолга Оруолуостай Бэргэн диэн киһи оруолугар оонньоппута. Эстипиэдэ бараммыт ону үчүгэй баатык көрдөрбүппүт уонна ол түмүгүнэн миигин дипломан оҥорбуттара. Эстипиэдэҕэ эстипиэдэттэн биһи дэриэбинэ олоҕор наһаа үчүгэй сабыдыаллаах диэххэ наада. Спортивнай күрэхтэһиитэ да буоллун, кэнсиэрэ да буоллун бэлэмнэнии бөҕө буолар, дэриэбинэ бүтүннүү сэргэхсийэр этэ. Билигин да оннук. Уонна эстафета атын нэһилиэк кэлэр күнүгэр улахан сэргэхсийии буолар. Сарсыардаттан күрэхтэһии көрөн, киэһэ кэнсиэр көрөн. Онон бу эстафета диэн Уопсайынан үчүгэй тэрээһин диэн сыаналыыбын бэйэм. Культура уонна спорт эстафетата бу Мэҥэ Хаҥаласка биир улахан хамсааһын, сайдыы биир улахан көрүҥэ. Быйыл 65 сыла буолар. Мин бэйэм награда эттэххэ оттон бу спорт инструкторынан 1995 сылтан бу 2018 сылга дылы үлэлээн кэлбитим. Бэйэм кыттарым дуома хапсаҕай, тустуу уонна гиревой спорка кыттыбытым. Бу кыттарбар оттон сүрдээх нэһилиэгим холобура инструктор быһыытынан үлэлээн кэлэрбэр Дьону кытта кэпсэтэр сүрдээх ыарахан буолар этэ, сүрдээх поддержкалыыллар этэ нэһилиэгим сүрдээх көхтөөх буолан үгүс кыайыылар, кыайтарыы да баар буолар, кыһыыта кыайтарыы кыһыыта эмиэ баар буолар. Сүрдээх элбэх эдэр ыччаттар тахсыбыттара кэлин бу ууга, хапсаҕайга, тустууга Киһи биирдиилээн ааттаталыын гиирэҕэ даже кыргыттарбыт эдэр кыыспыт холобура гиирэҕэ билигин бу Манчаарыга кытта кыттан сайына Кандинская оҕолорбут Константин Власов, Станислав Семеновая, Елисей Белолюбскай, Андрей, Дьулус, Николай Сивцевтэр холобура ити бары маастар уолаттар сүрдээҕин көхтөөхтүк кэлин кыттаннар тумусна спортка Туомакка ветераннарын ветераннарбыттан холобура саахымакка Максим Виктор Гаврильевич, Анатолий Лонгинов Домокка, Баһылай Баһылаевич Свинобоев сүрдээн уонна гиирэҕэ Варвара Слепцованы хайдах даҕаны умнубаппын. Холобура культура эстафетата бу биһиэхэ Мэҥэ Хаҥаластарга уопсайынан сайдыыны улаханнык аҕалла спортка, культураҕа. Ол бэйэм культураҕа хорга хорга турдарбын эр дьон ансаамбыла модун онно ыллыыбын. Эрдэ кыралаан үҥкүүлүүр этим билигин оһох хатан. Оннуттан киһи тугу быһа элбэх этий бу атыыбыт куруук хайда турдун, чэчирии турдун, культура эстафетата оннуттан барыгытыгар эҕэрдэ. Мин Рахлеева Тамара Федоровна диэн Таатта улууһуттан төрүттээхпин Уолба нэһилиэгэр 1939 сыллаахха төрөөбүтүм. Уонна 1958 сыллаахха Ытык Күөл орто оскуолатын бүтэрэн ааммын райкомолга үлэһитинэн киирбитим. Райкомол заведующай уопсай дьыалаҕа. Онтон сыл курдук сылтан ордук үлэлээбитим гэннэ Петр Алексеев холкуоска комсомол секретарынан таһаарбыттара. Онтон ол сырыттахпына советскай партийнай школа алтан улаха киирэн үөрэн диэбитэ советскай партийнай школа буолбутум үөрэнэ. Ону 1962 сыллаахха бүтэрэн бу Мэҥэ Хаҥалас киһитин кытта холбоһоммут. Мэҥэ Хаҥалас кытта Хомтомтор учаастагар оччо биригээдэ биригээдэ үлэлээбиппит. Онтон 64 сыллаахха манна Мэҥэ Хаҥалас Күлүкүтүгэр көһөн кэлбиппит. Дьэ онтон ыла билиҥҥээ диэри Күлүкүгэ үлэлээн хамсаан сылдьабын, олоробун. Уруккуттан билиҥҥээҥҥэ диэри Общественнай олоххо оттон көхтөөх буоламмын ол онно-манна үөрэттэр ыыппыттара буолуо. Манна кэлиэхпиттэн кыра оҕолордоох эҥин эрдэхпинэ дьиэҕэ олорор киһи быһыытынан иллэҥ курдук сананан киэһэ буолла даҕаны мин үлэм онно саҕаланар диэки ол кружоктар бу туохтар дии барыта баран кэлэн иһээтим. Дьиэҕэ оҕоҕо киһи баар буоллаҕына ол сылдьаммын оттон 1965 сылтан саҕалаан бу культура эстафетата культура спорт эстафетатыгар кыттан киирэн барбыппыт. Ону биллибэтинэн даҕаны чоҕойду киирэн итинтэн-мантан итиннэ кыттаргытынан диэн буолта да бастаан выставкалыыр этим. Онтон аны выставка даҕаны саба иннэ көстүбэт буолан сыыйа тохтотон аны баайыыга баайыы хап буолла эмиэ суох. Оччолорго илии сап күөдьүйдэ аны дьэ бу улахан үчүгэй хап көһүннэ арыый чэпчэки диэн онон баайан хайаан итиннэ манна ону маны оҥорбута буоламмын син кыттар этим. Эстафета буоллаҕына олох биһиэхэ эн оҥордун диэн тылы биһи эбэһээтэлистибэ курдук ылынар этибит. Билиҥҥи курдук буолбатах ээх таабаппа сатыыбын игин диэн суох. Инньэ гынан көхтөөхтүк культура эстафетатын оччоттон билиҥҥэ диэри онон сөбүлүүбүн. Барабыт кэлэбит сылдьабыт. Дьэ ол быыстапкаттан баайыыттан саҕалаамамын онно дьэ аны эстафета быыстапкатыгар биэрэммин грамота ылбыппыт үчүгэйин, онно улахан наҕараада тиксибит курдук. Онтон аны лауреат буолан бардыбыт, дипломант буолан бардыбыт. Ол барыта кынаттаан иһэр өссө күүскэ үлэлииргэр. Эстафета сылдьан оттон туох диэн ити бииртэн биири эттэххэ аны ол сылдьаммын туоһу өрүү кыра эрдэхпиттэн өйбөр-санаабар тутар этим туос иһиккэ аһаан-сиэн үөскээбит буоллум. Аны ким да иистэммэт итинник кыра кэммэр манна кэлбитим гэннэ туоһу хайдах гыналлара буолла диэн наан ону толкуйдааммын дьэ хайта да туоһунан тугу эрэ оҥорбут киһи окоойубун ини диэммин сылдьан бараммын арай хайым биирдэ Дьэ ол айылҕа оччо айылҕа да барыы диэн билиҥҥи курдук мээнэ санаатын барбаккын оттуу бараҕын киэһэ хойут үлэ кэнниттэн. Ол окко оттоон иһэммин арай кыра хатыҥнары көрөммүн бэйэм ыллааччы буоллум туоһу. Дьэ ол аҕаламмын бэйэм оҥортоотум. Дьэ окоойук ол-бу кыра иһиттэттэн томторугу оччо уонна отууга илдьэ сылдьан чэй иһиллэр диэн ааттана иһит оҕолор этибит талаҕынан бүрүйэн оннуктары оҥордум онтон дьэ биирдэ арай быыстапкаҕа биэрдим оттон бэйэм санаабар оҥордум диэн үөрэбин уонна хабынан тигэр этим арай эстафетаҕа биэрбиппэр кэллэ дьэ хата бу туоһунан дьарыктанар бэрт баҕайы эбит киһи баар эбит диэн сэҥээрэн көрдүлэр да онно хайҕаабыта буоллулар иҥин оо үчүгэй баҕайы диэтилэр мин кэннигэр баарбын онтон туох комиссия чилиэнэ хайаттан бу тугунан тугунан тикпитий диэн көрдүлэр уонна хара хабынан тикпитим ситии кыл диэн оччо билбэппин Уонна аны этэллэр: «Хайа, талаҕа суох эбит да мантыйбыт, бу тугуй?» диэтилэр. Ону этэбин: «Ити пробат диибин, икки сүннээх маҥан пробат». Онон туохтааммын дьэ онуоттан оннук замечание биэрэн манна кытаат тематиканы хаалларыма дьарыктан диэбиттэрэ. Замечание биэрбиттэр ылыннаам да оттон сыыһатын да билэр этим. Дьэ онтон саҕалаан ити туоска киирэммин туоһунан үлэлээн киирэммитим аан бастакы Ити эстафетаҕа кыттым, оттон тугу оҥордум барыта эстафетанан барар этэ. Онтон ол туоспунан Төҥүлү оскуолатыгар средняя школа тахаммын персональнай быыстапка оҥотторбуттара. Онно тахаммын дьэ көрдөрдөөн да дьон-сэргэ барыта туохтаабыта кэрэхсээбитэ. Оччолорго ким да улаханнык туохтаабыт бириэмэлэрэ да суоҕа, билиҥҥи курдук буолбатах. Дьэ ол курдук сылсан үлэлээн аны туостан кылга көһүө ханаам кэллэ кылы эмиэ сэҥээрэбин гынаммын Ньирэй быатын, ынах быатын эрэ туохтуулларын өйдүүбүн, улаханнык баһаарбаппын, оҥоро да олорор киһини көрбөппүн, онтон биирдэ Баайаҕа эмээхинэ дьэ телевизорга көһүннэ. Тааска арай тыыта-тыыта тыыта бэрээдэктээх баһыыры ысса диэммин харыһыйа-харыһыйа көрдүм. Оччоҕо улаханнык билигин телепиэн игин суох. Сэҥээрэ көрдүм, ээ итинник гына эбиттэ диэммин аны убаһа кутуругун буламмын Оччоҕо убаһа кутуруга сылгы да кутуруга буоллун быраҕаттаан иһэллэр. Сиппиир оҥостуллар чаарыйда өйдөөхтөр. Ону ыламмын дьэ хаппыта буоллум, хайдах хаппытым эбитэ буолла. Чэ курдук хаҕалааммын киирэн аны кылга киирэн бардым. Чэ ол бараммын ол көрүүттэн оннук түҥ-таҥ хаҕалааһынтан бара турда дии. Оччолорго билиҥҥи курдук үөрэтии ким диэн суох. Барыта бэйэм тугу санаабыккын, уруккуну саныы-саныыгын оҥоро сатыыгын, ыйытыахпын аны кимтэн да ыйытар киһим суох. Чэ ол курдук барыта итиэннэ киирэммин күн бүгүнүгэр диэри эстафета быыстапката дуо диэн бараммын хайынтан ыла быһа саныыгын балаһыанньа таҕыстаҕына. Онтон аны кэнсиэрэ диэн баар ээ. Кэнсиэрэ диэн эмиэ олох биһи эт-хаан олох хайаан даҕаны кыттыахтаахпыт диэн хайдах онно эккэ-сииҥҥэр иҥэн хаалар. Ол иһин дьэ бары оччотооҕу дьоннор уонна үчүгэйдэр репетиция кэлиигэ бириэмэлэрин харыстыыллар инньэ гынан кэлиигэ сып-сап кэлэллэр, үчүгэй баты репетициялаан баран хаалаҕыт. Дьэ онно туохтааммын аны онно дьэ чабырҕахтыыллар хайыыллар ол дьэ чабырҕаҕы хайдах туохтууллар буолла дьэ улаханнык хаҥаран аны үөрэниим буоллаҕына нууччанан нууччалыы үөрэммитим сахалыыны билбэт киһи курдукпун түп-түргэнник кыайан хаҥарбаппын да хайдах эрэ хаҥарыахпын наһаа ымсыырар этим. Дьэ ол курдук киирэммин аны чабырҕахсыт буолан хааллыбыт иккилии буола-буола үстүү буола-буола аны дьэ ааҕар эбиккин диэн аны анньаан дьыл оттонно бүөлээһин да буолара буолуо сороҕор. Дьэ ол курдук киирэн кэнсиэргэ кыттан, сыаҥкаҕа кыттан, сыаҥкаҕа буоллаҕына сорохтор дьэ аккаастаналлар ити билэллэр буолла куһаҕан оруол иҥин диэх курдук хайыыллар сорохтор мыыналлар буоллаах мин буоллаҕына барыта киирэн иһэбин дьэ ким да киирбэтэ миигин анньан кээһэллэр. Хуор дьомо дьүсүө баатыр ансамбль диэн хуор диэн оттон эбэһээтинэй эстибэтээ кыттар киһи барыта кыттар. Дьэ ол сылдьаммыт хайаатыбыт Барабыт оттон билиҥҥи курдук буолбатах ээ, кэнсиэр кэллэ бүгүн, кыра бэйэ оччоҕо кыра кулуупка киириэтибит, эстафета кэллэ, көрсөбүт, үөрэбит-көтөбүт, кэнсиэр кэнниттэн нүөмэри ээ оценка быһаараммын баран хаалаллар. Хааламмыт аҕыйах мүнүүтэ биһи туохтубут, репетицияланабыт уонна билиҥҥи курдук өрөбүл суох, хаса да турдубут, түҥ-таҥ түһэн грузовой массыына буллахпыта баһыыба, дьэ айаннаан оччоҕо суол да суох. Түҥ-таҥ түһэммит антах нэһиилэ бириэмэбитигэр тиийэр этибит буола, хороҕор хойутаан тиийэр этибит, массыынаҕын анньа сылдьаҕын, ол курдук сылдьан кыттан кэлбиппит. Аны буоллаҕына онно мээнэ ыһарыннарбаттар ээ, выступайдаталлар иҥинниллэр. Дьэ хайаан да төрөппүт элбэх оҕолоох ийэ выступайдыыр иҥин диэн, инньэ гынан аны онно тиийэн докладчыт иҥин курдук буолаҕын. Чэ, ордук сылдьан уопсайынан грузовой диэбэппит ээ. Аны кэнсиэр бүттэ. Олох кыра да сыаҥканы үөрүү-көтүү бөҕө тахаммыт олоробут. Бараҥкаа куулан оһолунан грузовойга тиэрэ түһэн кээһэбит. Ырыа-тойук бөҕөтө. Дьиэбитигэр кэлиэхпитэ дии ыллаан туойан кэлэбит. Ол кэлэн бараммыт ким диэн баара дии, Сыпайдан Өлүөскэ диэн ол биирдэ бэдьимэттэн кэлбитэ. Илиитэ да тоҥмото эбээт, олорон ол быыспытыгар олорон музыкалыыр, онно ырыа-тойук буоламмыт биһиги кэллибит. Түһээри гыммыппыт кыайан түспэппит, хамсаабаппыт, ычча-дучча. Эти түһүмүөххэйин билин баран кулуупка тиийэн түһүөххэйин. Кулуупка киирэн аны ирээбит таҥас киирэн үҥкүүлээн ирээн маан кэлэбит. Диэбитигэр үскэ түөркэ кэлээччибит. Дьэ курдук үлэлээн-хамсаан кэлбиппит. Ол иһин билигин аны эстафеттан сылтаан билигин барыта үчүгэй үйэ барытыгар дьон-сэргэ ыччат оһоҕо сылдьан манна барыта кыттан ыччат эритэн ити туохха эттим. Бары кыттыахха наада, бары көҕүлүөххэ наада, оччоҕо олох бөһүөлэккэ хайдар, бэйэҕит эмиэ хайдаҕыт, талааҥҥыт арыллар. Онто сылтаан оттон мин онно арылламмын билигин норуот маастара улууска аатырабын, республикаҕа эмиэ норуот маастарынан аатырдым. Улууска бастакынан Дархан Уус аатын ыллым. Ити барыта эстафета иитэн таһаарбыта диэн эттэхпинэ сыыһа буолбата буолуо. Онон барыгытын үчүгэйдик кыттаргытыгар ыҥырабын. Мин Дагдаанча Марфа Семеновна 1968 сыллаахха оскуоланы бүтэрэн баран, 69 сыллаахха Күөрэгэй отделениетыгар детсадка үлэлээбитим. Аан маҥнай онно эстафетаҕа кыттыбытым. Ол кыттарбытыгар биһиэхэ Күөрэгийгэ Мэлдьэхси Суолатыттан кэлэн кэнсиэр көрдөрбүттэрэ. Онтон ылата өрүү эстафеталарга кыттабын, хорга, ансамбльга. Онтон ииһим буоллаҕына 2003 сылтан пенсияҕа таххан бараммын кыттыбытым. Онно бастаан хаахыма тигэр этим, онтон кэнники. Дьонтон үөрэнэн кыбытыылаах тигинэн дьарыгырбытым. Онтон тыс сыыстарынан убаһа тыын сыыһынан кыра олбохтору тикпитим. Ол тигэммин 2006 сыллаахтан лауреат дипломант буолбутум. Биһиги оччолорго кыра кулууптарга киирсэммит кыттар этибит, оттон кэнники орто кулууптарга киирбит, онно сырыттахха атын нэһилиэктэр кулууптара наһаа кыараҕас, наһаа тымныы буолаллар этэ. Саамай үчүгэй кулууп Күөркигэ уонна Тумулга бааллар. Онно ыччаттар наһаа көхтөөхтүк кытталлара. Урукку салайааччылар тэҥҥэ эстафетаҕа кэнсиэрэ буолларыгар тэҥҥэ сылдьаллара. Оттон кэргэним туһунан Гаврил Григорьев туһунан кэпсиир буоллахпына, кини 76 сыллаахха аан бастаан хомус оҥорбута. Онно хомуһун тыаһын истээри күнүстэри, түүннэри уоһуттан хаантакка дылы үөрэммитэ. Оннук гынан хомуһун тыаһа хайдаҕын дьэ быһаарар буолбута. Кини 1990 сылтан кыттар эстафетаҕа хомус оҥорон, кэнники быһа оҥорон өрүү кыттар этэ. 91 сыллаахха куоракка конгресс буолбута онно ыҥырыллыбыта. Онно тиийбитэ киниэхэ норуот маастарын биэрбиттэрэ. Кини Кыһынын уһанар сирэ суох буолан кыайан уһаммат этэ, инньэ гынан сылаас кэмнэргэ баанньыгар уһанар этэ. Онно хакаас бөҕөтө киирэр этэ, оскуолаларга ол саҕана ансаамбыл игин хомусчуттарга тэрийэллэр оҕолорго, онно кыаҕына иһин оҥорон биэрэр этэ. Биһиги дьиэ кэргэн бу эстафетаҕа постоянно кыттабыт. Мин аҕам Бэбээкин Семен Петрович оччолорго хабарханан ыллыыр. Оннук нэһилиэктэр кэлэннэр кинини устан бараллар этэ ыллыырын. Биһи дьиэ кэргэн бу эстафетаҕа кыттаммыт Ганялыын иккиэн норуот маастара буолбуппут. Билигин даҕаны мин иистэнэбин, кыттабын. Оттон оҕолорум дьиэ кэргэнинэн оҕолорум икки кыыһым өрүү фольклорга Хомуска, чабырҕахха кытталлар. Манна манна кыттаммыт биһиги бу лауреат үрдүк аатын ылааччыбыт уонна норуот маастара буолбуппут. Ону бу эстафета өрүү даҕаны буола турдун диэн баҕа санаабын этэбин. Үтүө күнүнэн мин аатым Софроньев Николай Васильевич, Тумул орто оскуолатын технология учуутала буолабын. 1996 сылтан үлэбин саҕалыахпыттан сылын аайы ыытыллар культура уонна спорт эстафетатыгар ситиһиилээхтик кыттабын. Ол курдук бастакы үлэм остуол уонна олоппос нобуору этэ. Бу үлэм Лауреат үрдүк аатын сүкпүтэ дьон мантан ыла сылын аайы үлэбин сайыннаран кэнники тимир тимир мас оҥоһуктарынан кыттабын. Бу үлэм түмүгэ сылын аайы тупсан, сайдан 2015 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас улууһун норуотун маастарын үрдүк аатын сүкпүтүм. Уонна то бу кэнники сылларга культура эстафетатыгар бу оҕолор кытталларын сүрдээх үчүгэй дии саныыбын. Ол кэнэҕэски ыччаттарбыт сайдалларыгар туһалаах. Ол курдук оҕолорум үлэлэрэ Үһүс сылларын лауреат үрдүк аатын ылаллар. Үлэбэр элбэҕи биэрдэ дии саныыбын уонна бу оҕолорум уонна бэйэм үлэлэрим туһунан эһиэхэ кэпсээн иһитиннэриэҕим. Билигин мин бастыҥ үөрэнээччим Громов Андрей туһунан билиһиннэриэм. Кини билигин педколледжка Намнааҕы педколледж төрдүс курс студена быйыл бүтэрэр выпускник. Мин кинини бу бэһис кылаастан дьарыктааммын Онуһу бүтэриэр дылы кэтээн үллэппитим. Ол курдук үлэлэрэ бу остуолга сыталлар. Бу биир саамай бастыҥ үлэ турар. Бу Карамзин Айтал диэн миэхэ тохсус кылааска атын оскуолаттан кэлин үллээбит үлэтэ турар. Бу үлэтэ сүрдээх улахан ситиһиини ылбыта. Ол курдук НПК-ларга выставкаларга элбэх кыттан лауреат үрдүк аатын сүкпүтэ. Дальше бу оҕолорум хас таһыллаах үлэлэри тураллар, барытын манна ууран выставка курдук туруорабын. Түмүктээн эттэххэ, билигин да оҕолорум сибээһи быспаттар. Олоххо бэлэмнээх дьон буолбут бэлэмнээх дьон буолбуттарыттан астынабын, үөрэбин. Үтүө күнүнэн бу культура уонна спорт эстафетата биһиэхэ, биһиги дьиэ кэргэҥҥэ улахан суолталаах. Бу биһиги эрэ улууспутугар буолан, ду олох көхтөөхтүк кыттабыт. Кыралыын, улаханныын, эдэрдиин, кырдьаҕастыын бары кыттабыт. Ол курдук мин дьиэ кэргэн эмиэ кыттан бу 1981 сылтан ыла кыттабын. Биһиэхэ онно аан бастаан Сардаана диэн вокальнай дьахтар вокальнай ансаамбыла тэриллибитэ. Ол онно ырыаһытынан кыттыбытым, өр сыл ыллаатыбыт. Онтон кэнники Доллу Хотуна диэн 2003 сыллаахтан үҥкүүлээн баран официально 2007 сыллаахтан ааттанан онно үҥкүүһүтүнэн сылдьыбытым. Онтон 2009 сыллаахха биһиги мин Күбэйэ дьахтар комитетыгар бэрэссэдээтэл этим. Бу кулууп кыргыттарын кытта ыкса сибээстээхтик үлэлиир буоламмыт, улуустан биэс комплект ат киэргэлин тигэҕит диэн кэлбитэ. Ону сүбэлэһэн бараммыт, Акулина Селивналыын сүбэлэһэн бараммыт иистэнэр ийэлэри, эбээлэри мунньаммыт, сүбэлэспиппит. Онтон ким сололооҕунан кэлэн иистэнэн иһиэхпит диэбиппит. Аан бастакы иистэнэр сирбит бу кулууп этэ, эргэ кулууппут. Онно сыанаҕа таһаараммыт икки остуолу тэлгээммит, материалларын кыргыттар сүүрэн-көтөн буланнар, кыһыл уонна хара сукуна материаллар этэ. Онон ат киэргэлэ диэн дьэ чаппараах, кычым уонна лэпси быспыппыт. Онно биһиэхэ сүрүн оруолу ылбыта Акулина Селеновна бэйэтэ уонна урукку бытовой комбинат иистэнньэҥэ Марина Дмитриевна Черкашина. Кинилэр быспыт комплектарын кулуупка иистэммиппит, онтон кулуупка хайда эрэ табыллыа суох диэммит, оччолорго үлэлии сылдьар баһылыкпыт Иннокентий Васильевич Птицынтан көҥүллэтэммит спортзалга таххыбыппыт. Спортзалга биһиэхэ улахан киэҥ хос биэрбиттэрэ, ону оҥостоммут дьиэбититтэн мас массыыналары аҕаламмыт иистэммиппит. Онтон дьэ онтон-мантан хасыһан кинигэни, сурунаалы хасыһаммыт ойуу булбуппут уонна вышиваниенан барар эбиппит диэн вышивкалаатыбыт. Түүннэри-күнүстэри үлэлиир курдук этибит, бары сменанан кэлэн үлэлээбиппит. Онно миэхэ биһиэхэ кэлбитэ Елена Алексеевна Куличкина, Анна Николаевна Слепцова, Нина Дмитриевна Иванова уонна итинник кыргыттар кэлэннэр бары иистэммиппит. Онтон оннук иистэнэммит ол комплектарбыт кэнники үс комплект оҥороҕут диэбиттэрэ. Ону кыл мүччү успейдааммыт ол үс комплекпытын барытын тигэн улууска ыыппыппыт, онно параакка кыттыбыттара. 2017 сыллаахха биһиэхэ биир улахан үөрүү буолбута, саҥа кулуупка киирбиппит. Ол кулуупка киириигэ кыргыттар биһиэхэ анал хос биэрбиттэрэ. Ол хоспут сырдык, ыраас. Сып-сылаас уонна онно миэбэллэри ылбыттара, ыскааптардаахпыт, иистэнэргэ аналлаах остуоллардаахпыт, таҥаһы кырыйарга улахан остуоллаахпыт уонна үс массыына, иистэнэр массыына уонна обрелочнай массыына биэрбиттэрэ. Инньэ гынан кэҥээммит, үчүгэй баайытык онно олорон иистэнэбит. Онтон ыла иискэ хайдах эрэ бары түмсэн оҥоруохха диэн сүбэлэстибит. Онтон кыргыттар эбии кэллилэр. Евдокия Николаевна Птицына кэллэ, кини урукку эмиэ бытовой комбинат иистэнньэҥэ этэ, ону биһиэхэ сүрүн оруолу кини закройщик быһыытынан буолбута. Манна кэлбиттэрэ Евдокия Романовна Стручкова, Татьяна Николаевна Лукина, Баишева Анастасия Никифоровна, Ольга Ивановна Шеломова, Мария Гаврильевна Трифонова, Анна Константиновна Сидорова. Бу кинилэр кэлэннэр бары түмсэммит, элбээммит олох биир кэргэн курдук буолбуппут. Онтон биһигини кулууппут сабыллан, кыргыттар биир хоско бараннар онно тиийбиппит, онно биир хоско библиотека, кулууп уонна биһиги буолан түмсэммит оннук эйэлээх, үчүгэй баайдык үлэлээбиппит. Массыыналарбытын эмиэ дьиэбититтэн аҕалан, аны ол быыстапка бириэмэтэ буолла да бары түмсэбит, онтон кэнники ааттанныбыт дьүөгэлиилэр диэн. Ол дьүөгэлиилэр диэн ааттанан бары аны нэһилиэк нэһилиэнньэттэн заказ ылар буоллубут, онно чэпчэки сыанаҕа бэйэбит тэрилтэлэрбит оҕолору конкурска кытталларыгар таҥас тиктибит, Онтон ат комплегын комплекпытын саҥардабыт, онтон нөҥүө сылыгар олбох тигэр буоллубут, онтон кыбытыкка киирдибит, инньэ гынан кыбытыгынан араас паннолары, көбүөрү тигэммит, онтон күн күнүгэр дылы онтукабыт быыстапкаҕа сылдьар. Биһиги бэйэбит былаана кэнники Марфа Семеновна Дагдаанчы кэлбитэ биһиэхэ Анна Степановна Кычкина кэлбитэ. Марфа Семеновна бэйэтэ норуот маастара, онно биһиэхэ сүбэһит буолан үлэлиирбитигэр олус чэпчэки этэ. Инньэ гынан биһиги түмсэммит, араас общественнай үлэлэргэ кыттабыт уонна бары бу араас семинардарга ханна эмэ барарбыт диэммит бу бэйэбитигэр көстүүм курдук тиктибиппит. Онон бу эстафета хаһан баҕарар, ханна баҕарар сырыттахха олох сэргииллэр, атын улуус дьоно наһаа үчүгэйдик түмсэн, нэһилиэктэри кытта билсиһэн сылдьар эбиккит диэн. Онон биһиги бу эстафета хаһан даҕаны сүппэтигэр баҕарабыт, эдэр ыччаттар эмиэ маннык салгыы туралларыгар баҕарабыт. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар үтүө үгэс буолбут культура уонна спорт эстафетатыгар Доллу нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ олус көхтөөхтүк кыттар. Аҕам саастаах көлүөнэлэрбит күн баччааҥҥа дылы ыччат дьоннуун тэбис-тэҥҥэ, туохтан да толлон турбакка, спорка, концертка, быыстапкаҕа уонна нэһилиэк олоҕор олус көхтөөхтүк кытта сылдьаллара үөрдэр, ыччаттарга үтүө холобур буолар. Күн бүгүн култуура киинин иһинэн тэриллэн араас түмсүүлэр ыллыы-туойа, үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Ол курдук Сардаана, Туойаана, Иэйии вокальнай ансаамбыллара, эр дьон Модун ырыа ансаамбыла, ону тэҥэ культура киинин иһинэн Күлүмэннэр драм-куруһуок үлэлиир. Доллуу хотуна Ньургуһуннар Уолан үҥкүү бөлөхтөрө, Алгыс фольклорнай бөлөх, Сомоҕо уус-уран ааҕыы түмсүүлэр үлэлииллэр. Кистэлэҥ иэйиилэр хоһоон суруйааччылар түмсүүлэрэ. Ону таһынан дьүөгэлиилэр кыбытык тигиинэн утум сиэл оҥоһук түмсүү, оҕо сааһым доҕоро сыахай оҥоһук түмсүү, норуот Норуот маастардара олус таһаарыылаахтык үлэлии-хамсыы, айа-тута сылдьаллар. Бу быйылгы култуура уонна спорт эстэпиэтэтэ 65 үбүлүөйдээх сылынан бары улууспут, нэһилиэкпит олохтоохторун эҕэрдэлиибит. Үгүс дьону хамсатар, элбэх талааны таһаарар, киэн туттар сүдү хамсааһыммыт өссө да көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн, алгыстаах киэҥ аартыга салҕанан бара турдун.